Hais, nyob zoo os, rov yog kuv dua nawb. Hnub no nej nrog kuv thiab kuv niam Thauj peb mus laij liaj nawb. Peb Hmoob toj siab ces pom phob niab xwb lawm. Twb noj tsiab rau tas ob peb lub hlis lawm los tseem los kawg li nawb. Kuv na, kuv twb tsis txawj laij liaj li, kuv sij lawv kuv yog kuv niam Thauj qaab li no xwb na. Es nej puas paub tias vim li cas kuv sij lawv kuv niam Thauj qaab na? Saib mas txaus luag tshaj plaws li os lawm, cuag tus me nyuam taij niam noj mis li os. Nej puas paub tias kuv khawm dab tsi? Nej xav paub los? No nawb, kuv ces khawm pob zeb no tiag, niam liaj dab tsi muaj pob zeb heev ntu no. Hnub no mas peb hais tau peb ib tug yawg laus thiab tuaj nrog peb pauv zog laij liaj nawb. Ces ub, hnub tub nyob siab siab sub kav yog li peb mus ua su lus. Niam poj niam ces tsis txawj laij liaj ces mus ua su xwb lauj. Cov no nej hu ua cas ua? Cov no peb hu pam hub los sis pam hus na. Qhov twg muaj dej ces hub hlab zoo heev ua lawm. Cov no mas laij liaj tau noj pluag mas qab tshaj thiab os. De tsuag tsuag na, de tsuag tsuag nthav thaij npaum xwb cas cov yawg los cov yawg tsis tau mov noj cas lauj kaub tais diav nkhis taag yim khuj xim. Hais daag li xwb twb taag su lawm thiab twb muaj nyuag 11 moos no lawm ces tshaib tshaib plab li ces kav tsij ua ntawm nroos noj nawb, tshaib tshaib plab li lawm os kuv na. Muab tsaug kiag kiag, muab tsaug kiag kiag coj ua xwb tiag. Hnub no tuaj ua ntawm peb tus yawg laus li tsev xwb twb tsis yog peb lub tsev nawb ces npaj tsis tau dab tsi ces tuaj de kiag lawv cov zaub xwb tiag, siv kiag lawv lub vab, siv kiag lawv lub, lawv li riam tij. Nej saib kuv puas tseem ua, kuv ua mas taug nkaus tsuas zaub npuas li kav. Tab sis mas ua tau mas qab tshaj plaws li nawb, nej tos saib saib nawb. Hov yus, tso koob tso koob twb tsis nco saib li, muaj ib niag qhov dab tsi npog lub hauv koob no ces ub ub tsis pom kuv lub plhu lawm lauj. Ua li mas nej nyiam saib yog pom kuv lub plhu mas ntshe nej dhuav nej twb tsis nyiam saib li os. Tau nkaus lawm ces tshev kiag yawg laus lawv li lauj kaub qhauv npua khaws cia rauv kiag taws tshuab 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 sib sib zog tshuab. Tshuab tau tiag lauj, tshuab tau lawm rau nkaus yias rau huv, laub kiag cov es nqaij coj tuaj hab. Ces muab kib ntawm ntawd kib kiag kiag li no, tshuab kiag taws loj loj thiab, saib tsis tshua txaus noj rau ob ntxiv ntsis rau thiab. Tso zaub rau hauv lauj, nej saib mas thooj nkaus kuv tso zaub npuas li as kav laus laus li. Saib mas ntxim qab tshaj thiab os. Yog li rau kiag kiag rau kiag kiag rau hauv muab do tsuag tsuag do tsuag tsuag li vib thi no, do ntawm ntag li. Do kiag kiag na, saib ntau dhau lawm muaj ua tsis tau ub kuv tus diav los kawg nkaus li muab npog nkaus rau mus ntxuav kuv vaab lus. Siab sub li, do kiag do kiag rau leej twg xwm noj cas no ces rau kiag rau zog zog rau nawb, leej twg nyiam noj dab tsi ces rau dab tsi rau nawb. Do kiag kiag thiab do kiag kiag thiab no ces siab lauj. Yog li ces tshev mus noj lauj.